Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li xamaan a'in yooqo chi aatinak chirix li nimla ch'a'ajkilal chirix chixjunileb' li ch'a'ajkilal. Ut li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye laj jolominel reheb' li xk'iila ánjel li Qaawa'. Nakatinb'oq ajwi' rilb'al li hu Josué capítulo 5 versículo 13, 14 ut 15. Eb' li ralal xk'ajol laj Israel xe'xtoq chi Kanaan li nima' Jordán. Chiruheb' wan li nimla tenamit Jerikó, xtenamiteb' eb' li xik' neke'ilok reheb'. Kaw xaqxo li tenamit sa' xna'aj. Li xsuttz'akil li tenamit a'in ut eb' li rokeb'aal kaweb'. Moko yalaq ani ta taaruuq chi ok aran. Ut jun chik naq eb' laj Israel moko k'aynaqeb' ta chi yalok ut maak'a'eb' xch'iich' re yalok, ka'ajwi' wan li rant'in sa' ruq'eb', li k'a'aq re ru ab'anan moko re ta junaq li nimla yalok. Ut chanru naq te'ruuq reechaninkil la tenamit a'in? Sa'eb' li versículo 13, 14 ut 15 re li capítulo 5 re li hu Josué, xqil chanru naq laj Josué kixtaw rib' rik'in jun li winq ut ki'ok tana ajwi' xk'a'uxl xb'aan naq naraj xnawb'al k'aru yo xb'aanunkil li winq a'an aran. Ut kixpatz' re, Ma laa'at reheb' li qakomon malaj reheb' li xik' neke'ilok qe? Ab'anan li winq a'in kixchaq'b'e, Ink'a'. Chi moko laa'in ta reheb' li xkomon laj Israel, chi moko xkomoneb' eb' li xik' neke'ilok reheb' laj Israel. Laa'in b'an li najolomink reheb' li xteep li x'ángeles li Qaawa' Yos. Yalaq qak'ehaq reetal, a' ajwi' li Qaawa' Jesús li wank chiru laj Josué. Maare li patz'ok a'an, ani aj ik'in wank laj Josué? Ma wank rik'in li Qaawa' Yos? Ma naq yo xk'eeb'al ajwi' chixjunil li xpaab'aal rik'ineb' li xkawilaleb' rib'? Jun chik li na'leb' li yo chi xk'utb'al chiqu li qatzolb'al arin, a'an naq li Qaawa' Yos moko naxkanab' ta eb' li xtenamit xjunes. Jun chik li esil naqataw ajwi' sa' li hu Segundo de Reyes capítulo 6 versículo 8 toj sa' li versículo 17. Ani chi aj ix yo chi aatinak arin? Yo chi aatinak chirix li awab'ej re Aram ut li profeta Eliseo. Li Qaawa' Dios naxye re laj Eliseo b'ar te'xik eb' laj Aram ut laj Eliseo naq naxnaw chik naxtaqla li esilal re li awab'ej re Israel ut naxye re matxik le' aran wankeb' chaq eb' laj Aram. Ut rajlal naq li awab'ej naxk'uub' ru sa' muqmu b'ar te'xik chiru li kutan a'an, ab'anan junelik yookeb' chi kole'k eb' laj Israel. Jo'kan naq kixch'utub'eb' wi' chik eb' li jun ch'uut a'in ut kixyeeb' re, Jun eere wank sa' aatin rik'in li awab'ej re Israel, xb'aan naq kixk'e reetal naq naxnaw chixjunil li k'aru yo chi xk'uub'ankil. Ut li versículo 12 naxye, Kichaq'ok jun reheb' li xjolomileb' laj puub', Maajun, at awab'ej. Li xyaalalil a'an naq laj Eliseo li propeet li wank Israel naxye re li awab'ej re Israel chixjunil li nakaseeraq'i sa' laawochoch. Ani yo chi ajok toch'ok re li xtenamit li Qaawa' Yos arin? A' li maa'us aj winq, ut yo roksinkil jun li wankilal re xb'aanunkil. Ab'anan kixk'e reetal naq moko us ta yo chi elk chiru chixjunil. Naq li Santil Hu na'aatinak chirix li xjolomileb' laj puub' re li Qaawa' Yos ut na'aatinak chirix a' yaal ma jun ch'uutaqeb' chi ángeles, li Qaawa' Jesús li kixk'utb'esi rib' jo' jun li poyanam chiru laj Josué, jo' jun laj puub', moko kixye ta rib' laa'in laj jolominel reheb' laj puub' reheb' laj Israel. Laa'in b'an aj jolominel reheb' li xk'iila ánjel li Qaawa', chan chi jo'ka'in li Qaawa' Jesús. Ut eb' li versículo a'in neke'xk'ut chiqu naq laj Josué kixtaw ru, kixtaw ru ani tz'aqal li wank chiru. Kixnaw naq a'an ajwi' li Qaawa' Dios, jo'kan naq laj Josué kixye re, Wa', k'aru taawaj tinb'aanu? chan re li ánjel. Ut a'an kixye re, Isi laaperxaab' chawoq, xb'aan naq li na'ajej li b'arwi' wankat, sant. Chan re. Ut jo'kan kixb'aanu laj Josué, kixhupub' rib' ut kixloq'oni ru li Qaawa' Yos. Rik'in chixjunil li na'leb' a'in, laj Josué anaqwan xkawresi chi kanan rib' re xk'ulb'al chixjunil li k'aru taayehe'q re xb'aan li Qaawa' Yos, xb'aan naq li yalok li okeb' re rilb'al yal jun xch'ina tz'aqob' chixjunil li nimla pleet b'arwi' natz'aqonk li Qaawa' Yos ut eb' li x'ángeles. Jo'kan naq li winq li kixk'utb'esi rib' chiru laj Josué moko yalaq ani ta chi winqul, a'an ajwi' li Qaawa' Jesus li kik'amok chaq b'e chiruheb' sa' chixjunil li chaqich'och' ut a' ajwi' li nab'eresink re li x'Iglesia anaqwan ajwi'. Ut li xwanjik li xtaql li Yos a'in sa' xyanqeb' li xtenamit naxk'utb'esi ajwi' chiqu naq li nimla yalok li naqab'aanu sa' li qayu'am moko ka'aj ta wi' na'uxmank sa' tib'elej malaj sa' tz'ejwalej, sa' musiq'ej b'an. Ut a' ajwi' li Qaawa' Jesus li yo chi jolomink re li nimla pleet a'in rik'in li maa'us aj winq. Qak'ehaq reetal naq li kixk'ul arin laj Josué naxk'ut chiqu naq li Qaawa' Dios moko naxkanab'eb' ta yal chi jo'kan eb' li xtenamit. Wan b'an sa' xyanqeb' junelik. A'an li yo chi k'amok b'e chiruheb' li junjunq chi yok li yooko chi xb'aanunkil, yo chi qab'eresinkil re naq tooruuq chi q'axok sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok chik a'in sa' li qatzolb'al a'in. Junelik nink'e ajwi' laab'oqb'al re naq toowochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.